15 шықәса ҵит ҳҳәынҭқарра Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала азхаҵара аиуижьҭеи. Ари ахҭыс аԥсуа жәлар шәышықәсала иазыԥшын. Усҟантәи аамҭазы Аԥсны ахадас дыҟан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара атәыла анапхгараҭарахь данааиз аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аҭагылазаашьа акыр иҭышәынтәаламызт. Қырҭтәыла аганахьала Гал араион иахьаҵанакуа лассы-лассы ацәгьоурақәа ҟалон. Сергеи Багаԥшь дреиуан акыр иҭышәынтәалаз, хара ихәыцуаз аполитикцәа. Ҳреспублика ашәарҭадара азҵаараҿы уи аамҭазы жәларбжьаратәи азхаҵара иаӡбоз рацәан. Сергеи Багаԥшь ари азҵаара алыршаразы лассы-лассы Урыстәылаҟа аиҿцәажәарақәа рахь дцон. Ахәашьара уадаҩуп Аԥсны хаз игоу ҳәынҭқарраны ашьақәгылараҿы Сергеи Уасил-иԥа илагала. Иахьа ҳазегьы ибзианы изаҳдыруа еиԥш, кыр ҵасқәа хҭысуп ҳҳәынҭқарра аҭоурых, ҳажәлар рҭоурых аҟны. Иара сынтәа ҳазҭоу ашықәс зегьы хҭысла иҭбаауп, ибеиоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа 30 шықәса ахыҵуеит ҳиааира ду, анаҩс 15 шықәса ҳхьыԥшымра азхаҵара. Арҭ аҭоурыхтә хҭысқәа ирнысыз, ҳажәлар аԥызара рызҭоз Владислав Григори-иԥа иоума, Сергеи Уасил-иԥа иоума, дара иаанрыжьыз аҭоурыхтә мҩа ҳажәлар наунагӡа ирнубааларатәы хымԥада иҟалоит. Иахьа Владислав Григори-иԥа иҳаҭгәын аҟноума, Сергеи Уасил-иԥа иҳаҭгәын аҟноума, зқьҩыла ауаа ҭаауеит, дара иҟарҵаз, иаадырԥшыз афырхаҵара, иаадырԥшыз рыжәлар рышҟа абзиабара ҭабуп ҳәа рарҳәарц. 15 шықәса раԥхьа ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит Аахыҵ Уԥстәыла имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Убра даҽакала имҩаԥысызҭгьы, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахадара Қырҭтәыла аҿагылара рзырымозҭгьы, ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа Аԥсныгьы иҟалараны иҟалон. Аха уи аамышьҭахьгьы, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ду адипломатиа ду ацуп. Сергеи Уасил-иԥа иааирԥшыз адипломатиа инабзоураны, иара ивагылаз иҩызцәа иаадырԥшыз убысҟантәи аамҭазы адипломатиа иаҳнаҭеит алшара азхаҵара, ахьыԥшымра азхаҵара жәларбжьаратәи. Ари наунагӡа ҳажәлар ирзаанхо ҭоурыхуп. Иахьа схы иархәаны ҳаиҿцәажәара ҳажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп, ирзеиӷьасшьар сҭахуп аԥеиԥш бзиа, аизҳара, еибашьра Анцәа иҟоумҵан, ҳҳәынҭқарра арҿиарада хьаа Анцәа ҳазшаз иҳаҭәоумшьан. Сергеи Багаԥшь еснагь далахәын Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Асовет Еидгыла ахаан акыр дышқәыԥшызгьы аҭакԥхықәра ду зцыз амаҵзурақәа ныҟәигахьан. 1989 шықәсазы Очамчыра ақалақь Аалӡга аӡиас аԥшаҳәаҿы иҟалаз ақырҭқәеи аԥсуааи реидыслараан иара араион анапхгара аиҭон. Сергеи Багаԥшь еиԥхьхәыцрак ҟамҵакәа ижәлар дрывагыланы аӷацәа дырҿагылеит. Уи ахҭыс азы ихацыркыз ашьауӷатә ус ҭырҵаауан Асовет Еидгыла апрокуратура хада аусзуҩцәа. Сергеи Багаԥшь акыр ауаҩы дизааигәан, ишырҳәо еиԥш, ахәыҷгьы адугьы рацәажәашьа дақәшәон. Нас иахьатәи амшныҳәа уи Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы ирыдысныҳәалоит, ҳазхаҵара амшоуп, 15 шықәса ахыҵит, аха зегь раԥхьаӡа инаргыланы изыбзоуроу, зџьабаа ӷәӷәаӡаны иадоу ҳәа исыԥхьаӡо, ҳара ҳхәыҷқәа рнаҩс, ҳаԥхьатәи ҳапрезидент инаҩс Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иоуп. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь сара ибзиаӡаны дыздыруан, избанзар, иани иаби иашьа зегьы ҩнык аҿы ҳаицынхон, Лашәриа ихьӡ зху аулицаҿы, убраҟа есымша ҳаибабон. Иара Очамчыра маӡаныҟәгаҩыс аус аниуазгьы аԥхьа аҩны даадгыланы, иан бышԥаҟоу, сан ҳәа аналамҳәакәа, ҟалашьа амаӡамызт. Анацәа еснагь пату рықәиҵон иара. Уи адагьы ахәыҷқәа абри сара ссекретаруп ҳәа акәӡамызт дшыҟаз иара. Ахәыҷқәа ааизыҳәҳәаны амашьына инҭажьны 10-тәи ашкол ахь ицоз зегьы иманы дцон. Иара иуаҩра абри, амни, ацитата иану иаҳәоит, ауаҩреи ақьиареи зегь реиҳа агәра згоит ҳәа ииҳәо, зегь реиҳагьы агәра игон, аха иара абри иԥсҭазаараҿы нас иахьа ихьымӡаз убри маҷк ҳгәы ҳнархьуеит. Егьыс иара ихы зқәиҵаз, иџьабаа здыз зегьы наӡаны иҟоуп иахьа, ҳара инханы иҟоу убри бжьы ҳамхо Анцәа иҟаиҵааит, убри аизҳара аманы, аиҵыҵра аманы, ихылҵыз ыҟоуп, имаҭацәа ыҟоуп, убырҭ зегьы ибзабааны ирԥыло, Аԥсны жәлар анацәагьы ибзабааны иаҳԥылт ҳәа ҳаԥхьаӡоит, иҳаназхарҵо нахыс, иҵегь ҳазхазымҵыц ҳазхарҵуа, Сергеи Васили-иԥа иҩыза, ирымҳәои, 100 шықәса рахь знык аӡә диуеит ҳәа убас иҟаз уаҩын, дуаҩы лашан, дуаҩы аамсҭашәан. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Жәларбжьаратәи азхаҵара амш аҽны ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭа иаҭааит атәыла анапхгара, Жәлар реизара адепутатцәа, аныҳәа зҽалазырхәыз Урыстәылантәи иааз асасцәа. Дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Сергеи Багаԥшь ибаҟа амҵан. Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.